Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbagnal daw, Rabi Iwan no, oras yamin kalafeng kabianong kadrama, kados ngi karong iit. Intay man pa'y palodipan, dagiti na ikablaw tayo, sakbengin tayo biding-bidingen, kaskada sukil-sukilan, ti surat day tinay pagayam. Always listening here in Qatar, manong bianong, permila unay tiragsak mi agkasinsin, no adat ti barong upload yaw, nagmay tagdangag abang agubobra. Shoutout man kini kasinsin ko ni Maylin Alingod wenno Alingod nga tataytoy nagtawday takin ni May Mendoza. Always listening here in Alakapan, Cagayan. Kablawak man ti family Sosa nang runa kan Ellen Jane Sosa. Nagtawday takin ni Jong Sosa. Naragsa ka paragdengag kini pagayam Jerome Razon. Shout out ti family Magayano, family Arellano, iti Santa Teresita Cagayan, from LV Magayano, Arellano. Akablawan ti Marcelino family, Lazaro family dita Alfonso Lista Ifugao, from Marilyn Marcelino ti Antipolo City. Shout out kiniinang ko Marina, manong ko Angelito, ipag ko Marje, mahilig agdengag iti bianong-bianong, nagtawad na takin ni Maribel Halyigaw. Bueno, ti surat nga intay drama ita kat naggapo kini pagayam Beth ngayon dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti surat ni Beth. Kan kamang bianong, naragsak nga oras yu amin na sang bayan to'y surat ko mangbukbukal iti Lady L Productions kan Lady L Channel. Awagan dakla ko man iti Beth. Nayataklaw na adumdumngag katakiti drama yo, iso awisak mata nagsurat, kayat kuman apay drama da ito'y kapadasak may naig kani lakay kaw. Kastoy man ti Rogina Mangbianaw. Apay adi ka pa'y lagrubwatre na to. Nay, apay ko mga grubuatak. Ay, syempre, sumrot ka ni ti trabaho. Maladaw kan Nagkunang amin ayangad da trabaho. Ha? Awan trabaho? Nabitlangan alpas dyan nakitrabahwak. Iso nga awanan ti trabaho ita. Ay, nagado ti paggastusan. Kalpasan na, awan man gaya mon ti trabaho. Kaya niya nga rod ngay. Kasta talaga awan permanentay iti trabaho. Ta adda nga adda pa naglepas na. Agsapol ka nga rod iti pakitrabaho manen Saan na mabalin mapukawan ka iti trabaho, iti sumagmamanulaang ngal daw. Namok dayta. Saan na masapol nga ibagam dayta kanyak? Tulungan ka laangan ngagsapol. Kasano kumati pa ng tulong mo kanyak? Katagdamag-damag dita no dati agsapsapol iti kadwada karpintero. Ay, wen gayam, mapanak man iti ayan ni Manong mo alim. Anya? Kanayon nga adati proyekto na ket. Nagdadakkel pa'y apas deken balay.
Iso nga agdamagak man ken kwa na, no dati mabalin na pangisalpakan ken ka. Huh? Ni, apay naglibbi ka ngay. Imbag no tulungan na kadayjay. Nasingpot mo't ni Manong 5 kabsat mo. Ngamsi ka lang amin ayan ti diferensya no daduma. Ha? Siyak pa'y gaya man ti ayan ti problema. Nagkaro ka matan, Bet? Aklo naman no saan talaga mo't ngamin asikat ti problema. Isa pa nga asim ko mga rod, tatarimaan mo ti trabahom, no bilang taalaan na kadya kabsat mo nga agtrabaho iti babaan na. Nakaumay ka mat, ipag. Kwamin Manong, pinuskol kon ti rupak nga umasidag. Tadyak mat maura di asawak nga umasidag ken ka. Saan nga masidag kanyak, taam mo na nga dabasol na. Manong, Isulang nga rudin ta dabasol na, isupet na nga to ti pride na. Dahil ti kagurak lao na yung ugali da jakabsat ko. si kala ko man ti makaamo amang paspasensya ken kwa na Manong. Sapay la ko mata matulungam lata di asawak nga agtrabaho iti babaem. Tawan man ang trabaho na. Ala ka, tanya nga rod nga eh. Ibagam to nga rod to, mentrada yung bigat. Tasayang mo di project ko pasdek. Nabayag mo dahil di pakitrabahoan na, nulakit di tasay-sayatan na. Ay na, agyaman ak Manong. Dakkel at tulong kada kami, no matulungam di asawak nga agtrabaho. Basta, bagbagam ko malata ka na ang di asawa, Beth. Tapno sayatan natin makikadwa. Kaya ikatan natin mading ugali na. Tapno nasaya at di pa nagtrabaho na. Uwan Manong, di kaagdanag, tabagbagak ka na yung di asawa. Kumusta nga iti panakisaritam ken ni Manong Lem? Kinunana mabalin mo ti umentrada inton bigat. Ha? Agpaisaw? Wen, kasta ti kunana kanyak. Isa pang nga asim ko mga rod, ta ikatemon ti mading ugalim. Anya man ti madi nga ugalik asasawam? Sika ti makaamo iti mismo abagim. Isong amom nga rod no anya ti mading ugalim. Nagado nga amaw. Denggenak ngamin alakay. Saan mo mo't apagdaksan dagiti ibagbagak? Kayat kulaang mo't apumintas ti imahim iti trabahom. Nang runa no ti boss mo kat di mismo akabsat mo. Amok ter aramidat, Bet. Isu asaan nga rod anasken nga ibagampay la kanyak no anya ti kasayaatan nga ramidat. Ay, alam mo nun. Awan mo't la ti denggem amay bagaken ka. Basta say-saya atem ko mati makikadwa ken agtrabaho, lakay. Pwede ka pala mapanagtrabaho, kat ne, maladaw kan. Sa anak amala daw? Anya saan? Kat no, alas 8 nga umentrada dagiti kakadom iji construction site. Nasapsapa pa'y dagiti daduma. Kaya depende iti tao day taa. Agrobwat kakit din, tane, aldawon. Alangan mo't nga umon, unapay ti bosyo ijay ngamsi ka. Saan na bali takabsat kumat ti boss ijay? Kat nakarakaro ko mga agbain ka takabsat mo pa jibus mo. Dinak man isuro, Bet. Renato, laglagipom ko mga insarsarita kalaang ka ni Manong Lem. Katsikan ati mapan makitrabaho no dagdagan nak malagayam. Nasa papaylaan ko naklangaro din ng pirmiki din nga agragot ka mapanak agtrabaho. Kaputa ka babain ka ni Manong mo alim. Kan kasta tinasaya at trabahador. Masapul asaya atam ti makitrabaho. Tapno kayak dakan tumanen nga alaan at trabahador inton sumarunog. Kabsat ko nga rodjay, boss. Iso nga awan ti rumbeng apagdanagam nga uray maladawak. Danagmon aya, Bet. Nang rugin nga agtrabaho dagiti kakadwak dito'y site. Adu kami gaya matrabahado. Sang kakita dakki din na simang pag. Ay ket amaw nga mapapal kayo kanya. Ngamda kayon ati kabsat ti boss.
Nay, sang kakita nakik din day ta masungad ko at trabahadaw. Oh, apaya sang kakita nag-asimang pait. Ha? Agriri ka kaday, asyak ti ka o dyan ngay may dito'y site. Kaduada ka kadya trabahador dito? Katuan, kaduadak, ngam awan ti karbengam nga agriri nga oray maladawak. O sige, bunagamaon dagita simintaw. Ni, apa nga sa katimang ibawon kanyak? Wan atap no adamot trabaho am. Alagi din, bagkatamaon. Diyak kayat ti awan may tultulong na ditoy at trabahador. Nalastog ti asawak iti trabaho na nang runa no ti boss ket ti kabsat na nga engineer. Kunamlan asino akangatuan kadakwada at trabador. No daduma sanda ngay kaskasaw. Ngayon no daduma met at dati mang tutop iti kinalastog na. Iso akanayon met asanda nga agkinaawatan nga agkabsat. Ta saan ang makalisi iti sermon ken ni Manong Lim akabsat na. Nang runa no dumanon kini Manong Lim ti maday nga aramida ni Renato kabsat na mangbianaw. Sobramot day tanak kinaladaw mo asumrek Renato. Awan mo't kar aramidam di ti balay. Ngam day takit tin agpalpaladaw ti kukuom. Saan bali takabsat kumot jay boss ijay trabaho. Kasano no damang ipulong ken kakadagiti kakadwam. Anya laangan ti makuna ni Manong Lim ken ka. Amangan no mauman day jay ket di nakanton alaan apulos kadagiti proyekto na. Kabsat nakday jay, so adi naktungarod mabalain abaybayan. Day tangarod ket. Agkabsat kayo. Ngam di mo mo't amo nga ibainan kadagiti adda iti babaan na. Sika kumaati mangipakita kadagiti kakadwam nga uray no kabsat mo ti boss ket pasakop kalataken kwa na. Tapno tuladon da kadagiti kakadwam. Baliktad mo ti among bet. Ha? Gundawayak kit di deti tapno mariknak mo ti agbalin abos. Wan ngam saan kamot abos? Hoston bet, nalabusan ti kinakontrabidam kanyak. Day takit, ti kagurgurak launay kang ka. Aday wanak man pa, ta agrelaksak man, sakbay ang mapanak agrigat nga agtrabaho. Apa yan nagsakit ti panangkikitam kanyak, pul daw. Kaslaki din at na nagdagsan abasol ko iti sa sangpet ko Saan ka patas nagtrabaho? Anya? Umintrada ka mo't latan no kay kayat mo. E dinto ta nagsapa kami kadagiti dadumang umayag trabaho. Abay, agreklamo ka? Agreklamo ka ta naswitit ka launay nga trabaho. Hoy, di nagsamat am-amaw. Amam mo ka, si ka ni Renato aswite. Kabsat ko ti boss ditoy. Ita, agreklamo ka di lang? Kabsat mo laeng, ngam agpapada tayo mo't at trabador. Nay, naglastog ka. Di nagkababaeng, idintutak kabsat ko ti boss mo. Kabsat mo lang ngam saan si katibos ko. Lastog ka! Anay ko, ayop ka. Gaputa kabsat mo ti boss dito, ikunamot lang no asino ka namang kabil-kabil kanyak. Abay, lumaban ka? Kaya't mo, tapaikat ka dito. Kaya't mo. Pangas kalaunay na. Apay, pinidot mo dito 2x2. Palabsak lang ti kinalastog mo. Ngam oray may katakon iti trabaho, basta nabalis ka na. Boss, aklo nagtinagbasulak. Tayo naramid kukot nga rod. Anya nga minti na pasamak, apya pinalak mo ni Renato. Jack nakapagtupal, boss. Ta nalabos ngat nga minan ti kinaswitik na. Nang runa na awan kayo jay site. Anya ti kayat mo asawan. Sumangputlat na kaminan jay site no kay kayat na. Kalpasan na, saan pa yung nagtrabaho at hagos. Nagadupay lati ba, nikas na sakbang erugina tagtrabaho. Kalpasan na,
Agman-man dulata nakaslabos ti kukuin na. Naumako ni ti kinapangas na. Iso na tutupak, idi kinabil na, boss. Oreg damag kayo kadagiti kakadwa ka trabahador, boss. Ibagada ti pudno kada kayo. Nalastog muna ni Renato. Paglastog na launa, iti panagkabsat yaw. Amamo ko na ti kabsat ko. Iso apat siya kapudno ti bagbagang poldo. Agyamanak tapat sinak, boss. At umot ti testigo. Iso sa anak nga rin ni agliblibak, boss. Iso nga agpakpakasya kadidak ko mapabalod, boss. Or-orahin na kong ti pamilya. Diyak kahit agtalinaid dito yung presinto, boss. Adakan ka, ano kaya't mong ituloy ti darom itinang palagkan ni Renato, ipag? Manong, Sigun iti amin na kinasaw ka testigo ni Renato Timuno na. Nalastog ka nung amin na talaga. Umuna pa lang aldaw na kat impakita lang ti kinalastog na kadagiti kakadwana. Nang rona kini Poldo. Iso ada jay. Saan mo tan ang nakapagtapol ni Poldo, hindi kinabil ni Renato. amok ti ugali ni Renato, Manong. Dahil nga rod kat. Amok lao na yung ti ugali na. Pangasa talaga, kanada sweet-sweetik na. Mangibabayin lao na eh. Imbag kumano din aramatan iti kinapangas na. Iso adyak mo't kahit nagtrabaho iti babae. Ngam, nasyanak lang kan ka, di masidag ka kanyak. Anyamot ta ni Renato. Kasano ang makapagbayag iti trabaho na no kastamot? Saan nagbayag iti trabaho na, no saan na baliwan ti ugali na. Iso ang makamukan, no niya ti planong ginipoldo. Pangaasiyo ko matadiyo patuluyon ti darom kontra kanyak. Kaasi mo ti pamilyak. Adda ita iti ospital ni Renato. Gapo iti panang palag mo kenkwana. Amok ti aramid ti asawa. Amok nga adda ti makagapo no apay ana aramid mo ti kasdi kenkwana. Medyo naglidom mo ti panagkitak edi nadangrak. Adda iti ospital ni Renato. Adamot magastos iti kaadda na ijay. Isanod ko ti darom ko kontraken ka. Basta si kangarod ti makaammo iti pan naka-ospital na. Day talaang ti kiddawat. Sige, aramidok ti amin. Basta didak kumaidarom. Tasyaklaang mo tinamnamaan ti pamilya. Kumusta ka, Renato? Manong, Nasayat ka dit ibunga ti kinapangas? ha, Di mano namin kanyak dagiti inararamid mo gisait. Awa na talaga tinagbaliwam. Kunak na nagbaliw kan, ngam isulat tagayam ti aramid mo. Manong, siyak tinadangran. Ngam, apay akaslas, siyak pala ang tinagparang addakas ka ka. Gapo tagam amo talaw na yun. Manong, Awa na pulos ti pa nagbali mo. Nang ro na ti kinapangas kan kinaswitik mo. sa anak apangas, ken suitik. Manong, Anya katasanen, iso nga rot asanan ang nakapagtapal ni Poldo kat tinutupan na kan. Iso aday ta, nakalaala kan. jay pa nang dangran kanyak, ti isakit mo, Manong? Gapo ta amok, non niya ti kababalin mo. Saan lanam na minsan ang nasermonan ka, gapo iti kasta kababalin mo. Ngam awan mo't apulos ti nagbaliwam. Mangibabayin kalata. Imbag kumano agpangas ka, basta di nakiramraman iti kinapangas mo. Ngam siyakbot nga ron ti pagpangas mo. Kababain, Renato. Apay ngay ang nagpaariglo ka. Masapol ang mabalod day jay anang dangran kanyak. Iso ti manggastos ken ka iti pan naka-ospital mo. Iso ang nagpaareglo akon kenkwana. Anya kamutin? Saan ang mabalin ti kasta? Adamot lang ang bason mo iti napasamak. Iso arumbang laeng ang naareglo ti amin. Bareng no agbaliw kamutin, tadi mon ulitin ti kinapangas mo. Nang runa kat nakaungot manan ni Manong limken ka. May sama day jay. Kaslaki din saan ko akabsat iti trato na kanyak. Gaputa di adal, idinto taawan adal ko ket tagibas si tinak metlaw na yan.
Nagadayon ti bagbagam. Saan ang maipapan iti adal daytoy? No di kat maipapan iti ugalim. Natayak la ko mga ruden. Ngam ti siyak pa'y lagayam ti agparparang adakas ita. Ay na, Renato. Baliwam laeng ti kababalin mo. Taday tamot ti numero 1 aparikot ka. Tano saan kalatang agbaliw? Pamilyam met nga ron ti kang runaan nga apektado. Tadagiti anak ta ti agbisen no kanayon nga awanan ti panggedam. Gapo iti aramid mo. Hala, maan kan. Nay, apay ngay akas ta ti sidaan. Oh, apay day ti sidaan? Ugot laeng met ti saluyot nga awan pa'y apulos ti aliana. Adda ko mamet tinuno nga ikan angay ni sagpaumaw. Pangalaak nga iti itunok nga ikan. Kat ultimo na tang nga inlutok kat saluyot asaan amagatang tanagtubo laeng iti paraangan. Ay, anya met ti kastoy. Kat no nagbayagmat nga awan panggedam. Kalpasan na, agsapol ka iti naimas asidaan. Kasano ngay amakastre kak iti trabaho ket na ospitalak nga raw gapo iti panangdang randa kanyak. No saan ko maaga po iti kinapangas mo, saan ka kumaan na pasubo. Sumardeng ka man? Ibagbagak laeng. Iso asigikit din, mangan kan. Saan ka ngagsapsapol iti naimas amasida, tawan karbengam nga agsapol. Anya? Diyay nagtrabaho laeng ti addaan karbengan nga agsapol iti naimas amalamot. Renato, agparamid ka no datatadalmas iti balayda. Ha? Ni Tata Dalmas abot tiyog? Wen, jay adda ijay Amerika amin nga anak na. Ket na nagpintas ken nagdakkelmutan di balay da. Balay ka no jay may nga anak na dayjay. Iso nga agparamid da ka no iti kabukbukudan da balay. Kastaya. Agasem nga ita nagado ti kwartada ta agpaaramid dalat ta iti balay da iti anyaman nga oras akay kayat da. Wen nga rod, iso ang mapankakit di mo't makitrabaho. Anya? Ingka kasarita ni Tata Dalmas ta ingka mo't agtrabaho. Apay ngay, asyak ti mapan makisarita. Katuan tasi ka nga rod ti makitrabaho. Masapul ang makasarakan iti trabaho. Tapno adamot tan ti pangalaan tayo iti inaldaw ang masapsapul tayo. Nakaumay ka mat, Renato. Imbag man ta napigsa ka gaya man, kalpasan di pa ng palagdakan ka. Ha? Dayjay, napigsaak ilot kulaeng jay palak ni Poldo kanyak. Agasom nga iti kastaas ako. Talaga mat? Ilot kulaeng ngayon dayjay, iso ang napigsaak manan. Kahit anya nga rod nga iti masapol mo, apay nga imay ka. Kwa ngamin tata, damag ko ket agpatakder kayo ka na iti balayaw. Wen, parugya ko ninton maminsan nga aldaw. Kastaya tata, umayak tumamang makitrabahaw. Anya? Nalaing a karpintero tata, iso asaan kayo nga rod nga agbabawi ang mga kanyak nga agtrabaho kada kayaw. Kwa, pasensya ka hanggang kompleton dagit agbali na trabahador ko. Sobran no alaan kapay. Ket mangkisay kan kadagiti trabahador mo, kalpasan na siyak ti isalpak mo. Ha? Nalalaingak metlaeng dagiti maalam at trabahador tata. Boss Jacob sad ko nga engineer iti may sa construction firm. Iso nalalaingak metla nga amang dagiti boys mo tata. Oray saanan. Ha? Oray man no si kan ti kalaingan no si kamat ti kapangasan. Kan suwiti kan nakto pa lang iti oras mo nga agtrabaho. Oray saanan. Kukuha mo ti laing mo. Takay kayat ko pa iti trabahador nga anes kan saan unay analaing basta saan apangas akasken ka. Naa. Boss mat gayam di kapsat mo nga engineer. Di mapan ka nga rod ag-apply kan kuana.
Saan? May kat ni Renato ti kinapangas na. Uray asino pa ti kasangsango na. Jaylat ta kinapangas na ti rumrumwar kan kwa na. Nagdinamag ti kastang ugali na. Isu nga awan meten ti mga lakan kwa na nga agtrabaho. Tulungak pa yung nagsapuli ti pagtrabahuan na. Ngam ti dagas na kat sandan nga awaten. No adaman mangawat kan kwa na, kalpasan ti maysa wenno duangal daw ket pagsardengen dan nagtrabaho kadakwada ta nagado ti reklamo dagiti kakadwa na trabahador kontra ken kwa na. Nagsapa ka mo ta nagawid. Just kay dagijay at at tao. Apa yun? Saan da kon api nagtrabaho ijay site? Aduda ka no una yan, iso nga inikat da kaon. Anya? Ama ano adamanon ti madi nga inaramid mo, iso nga inikat da ka manen. Awan mo ti mading inaramid ka o. Anya ayati pagkitkitaham kanya. Managdakdakas. Kasano? Kat saan ka pa nga agbayag apulos iti trabaho? Kasano ngay dayta? Basol ko nga raw, no sa anak nga agbayag. Basol dagiti mangikat kanyak nga agin bubos. Bosabos dama nga raw. Imbag ko man no engineer da abos akas ken ni Manong Lim. Dayta, pagpangas mo manen ni Manong mo alim, idinto ta di na lang arudon kayat ang maus-usar tinagan na iti panagpangpangas mo. Sa anak met nga agpangpangas, ibagbagak laeng ta isumet ti pudno. Nasurukan ado alawas anak nga tayo, tawan matlaang ang tipanggadam Renato. No jakla pampanunutan ti basit nga anak ta, aga brodak laangan, tapno sumaya at matbasit ti biyag tayo. Saan Saan ka nga abroad? Talaga adyak pa'y aga brod, tabasit pa'y tinaudi nga anak ta. Jak ka ba ilan a panawan? Ngampang nga asim ko mata agsapul ka iti trabahom. Kitagsapsapulak mat, iso na lang taawan mo't mangawat kanyak. At daman iti kabangibang nga ilay, ngam pagamuan ta, ikatindak mat nga oray na bibiitak pa'y laang. Gapo tama pang pangasandakan ka. Ngam na agsingsingpot ka kuma, sigurado nga agbayag ka mo't iti trabaho. Ket nasingpetak mat. Anya nga min ayati pa nagkunam iti kinasingpat kaw. Nalabas to pa iti kinasingpat ko bait. No nasingpot ka, ado ti mangawat kan ka iti trabaho. Ngam gapo ta sweetik kan pangas ka, iso asanda ka mo't akayat nga agtrabaho iti pagaplayam. Saan ko na problema dayta? Ta saan da akayat nga agtrabaho kadakwada tinalaeng akas kanyak. Makitam ti kasta nga ugalim. Saan mo lata matupulan a rumwar ti kinapangas mo, Renato? Manong Lime, Oh, aping may ka dito balay, Renato. Manong, kasyan na kumamot Apa yan? Kwa, kasapulak una yun ti trabaho, Manong. Taultimo, paggatang may iti bagas katawanan. Iso nga, alaen na kumakadagiti proyektom arugyan yaw. Tanay, agbisinan ti pamilyak, Manong. Madanagan ka gayam agbisin ti pamilyam. Siyempre, babasit pa'y ngamin dagiti anak may. Kasano nung matiltil da tawanan ti maipaunag da. Diyak mat kayat ang mapasamak ti kasta, Manong. No kumakasta ti adda iti panunot mo, sakbay ti panagpangas mo, di nasayat ko ma. Ngam uno-una ang ti kinapangas mo, ngam ti panagtrabaho. Katirigat na, nayunan pa iti kinaswitik. Manong, di na kumansirmunan. Ikan naklatta kuman iti trabaho. Ama mo ka na Renato, nang runa no saan kakit kitaan. Namin ado-adaras nga idikan kay di kundaway mo agtrabaho ka kanyak, ngam pasig ba't apakaibabay nanti nararamid mo. Manong? Agpinasin siya talangan, ngam di kan pulos maala at trabador ko. No kayat mo tagtrabaho, umadayo ka kanyak. Mapan ka kadagiti saan ang makamamu kanyak. Tauren agpalapalastog kay jay, kat saan na kay babain, Renato.
Uray, kasanupay ti pakaasin ni Renato iti kabsat na, dinan pulusin nala at trabahador na. Isung aging gayta, manmano nga da trabaho ni Renato. Isu ati kukuan na ita, ket agbiyahe ama pan iti adayo a lugar, tapno makasarak lang iti trabaho na. Jay awan ti makamamuken kwa na. Ngem saan namot amay kat ti kinapangas na. Isu amay kat latadagos iti panggedan na no kasjay a mapan dumayo no pagkuryenan ti kinapangas na. Anya nga tate aramidek dito'y asawak mang biyanong. Iwanwan nakman, to'y pagayam mo, Beth. Awan manaknakem dayta asawa ang pagayam, Beth. Wenno da samat samsamantong na. Kundi pangas ngem awan mo't ngarod pang pampanakkel na. Ay, awan masakbayam iti kasta kita ti asawa pagayam. Apay di nala maamirisan nga awan ti mga yat iti kasta kababalin na. Oray sa dino pa iti papapananan no saan na may kat ti kinapangas na ay kat nga tilak aman na. That's right. Agasam ta mismo pa yung nakabsat na kat basura da. Isung nga addaken kan no maano sampay lati makiden na ken kwa na. Ti kasayatan dita ay kat patuloy mo ti plano mapanag-abroad mo. May remedyo dayta mapanawam nga anak mo no talaga kayat mo. Ti panang ipabiyang ti maysay ti bagina mga rami di ti banag asaan apulo sa kalintegan wenno karbangan ken awanan pamalubos nasabrak a kinatured iti kababalen wenno kapanunutan ti di may parbang a pananggundaway ti panangisayang kat iti may sa banag buyugen ti nadarasudos a yiingar. Dayto asao kat na inaig iti kinatangsit, kinapangas, kinapanakkel, ken kinakuspag. Kaso nga ni daytate kinaemma. Ti kinapangas mabalin pakaigapuan ti nadarasudos a panagtignay ti maysa, panagbalin saan amay kanatad ti kinatured na, ken pananglabsing kadagiti kalintegan ti sa balay. Kunaan ti proverbio na dursok na palangguad a pangas iso tinagan dayjay nga agtigtignay buyugen ti rungsot ti kinadursok. Ti kinapangas ket makaiyag iti makadadael kinadursok ken panangsalungasing iti linteg ti Dios. Ti may sa tao asan na masigurado no kasano agtignay may naig iti may sa banag wenno saan na masinunoon no adda otoridad na mga rami diti may sa banag rumbeng umuna nga umuman iti sabsabaling addaan panakaammo ken panangilasen. Ipatigmaan ti kasuratan, babaan iti kinapangas, parnuayan lang ti maysa ti dangadang, ngem dagijay agiin numan sangsang kamaysa adate sireb. Ti kinapangas, mangiturong kadagitay, nakasang apagbanagan, ti kinaemma, isalakan na ti maysa tao. That's right. Kuna ti masirib a tao, dimteng kaday ti kinapangas, no kasta dumteng to te pan nakaibabain, ngem ti sirib adda kadagijay na emma. Alright. Ala, kastan papagayam, aging gangay iti sumaron ng tumanan nga intay, panaglalanglang iti tangatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!